Mayap a yabak pu. Atsu tana pu keng ikalimang Domingo ning Kuaresma. Yabe tala pu ing panalangin kaniting misa ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Sardas at Luz Medina and family, Imelda and Clifford Ray Umali, Aime and Adena David and family, Tony and Rose Gopez and family, Lisa, Kate and Ram, Villa Villarais and family, Anthony Chase Goson, Amelia Malig and family, Makasait and Salamat family, Annabel Suplico and family, Librada Agustin and family, Perla Velez and family, RC Gregorio and family, Pe Soto Pineda and family, Lydia Lacap and family, Eder Nicdao, Ella Ramos and family, Marina Teodoro and family, Nonoy and Joy Ragonoan, Catholic Women's League, at para karing mag-birthday, Rolando Santos, Josephine Leda, Jocelyn Dizon, Marlene Cadanilla, Gloria Pajardo. Para king ligtas nang pamaglakbe da ri Rolly and Eder, Roylin Ann and RJ. Para king special a intensiones da ri Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Joselito Garcia, Dick and Ellen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Deirit, Socorro Garma and family, Camille Angelica Nuki, Daryl Kiok, Benedict Gerald Rason, Katrina Camille Gosun, Micaela Berna San Pedro, Julian Andre Nicole Dimabuyu, Geraldina Leandro, Margilia Yambot, John Kenneth Texon, Patricia Poronda, Romel and Lori Medina, Jamie De Guzman, Erica Deang, Mark Jaben Mangalindan, Marcelo de la Cruz Jr., Joyce Vergara, Althea Julian Bitbit, Irha Cassandra Gamboa. Para karing malaguang kapaldanan at kaligtasan da ri Sister Benita Reyes, Remio Pangan, Narciso Layag, Melissa Villanueva, Maricon Macarangdang, Ronnie Reyes, Perry Deirit, Rose Tiglao, Milger and Antoinette Javier, Pauline Deirit, Feliciano Taruk, Rowena Cabungcal, Carissa Dife, Brigada Vega, Carmen Franco, Nida Villanueva, Manolita Pasion, Marita Webster, Redentor Bernas, Clarita Dorelio, Irene Autencio, Serin Hame, Librada Agustin, at ding sablang kapatad a masakit, at ding sablang ating COVID kasalukuyan. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani Rason, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara, pamilya nang Alfredo Jr. at Amelia Ulian, pamilya nang Bert and Angie Bautista, pamilya nang Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya nang Eusebio at Norma, pamilya nang Andrea David, Alisa Nicole Malyari, at para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meangu na bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Marian, Melga, Merla at Olga, Mario, Arsenia, Siriaco and Rodolfo, Emiliano and Nieves, Perfecto at Paz, Jose, Trina and Perla, Benedicto and Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Victoria, Walter, Hernan, Lionel, Wilma, Oscar, Olivia, Honorato, Daisy, Cecilia, Cesar, Dr. Kenneth Tristan, Demetrio, Belen, Danilo, Rolando, Emelita, Lai, Mariano, Miguel Victor, Nika, Alisa, Raymunda, Loela, Maris, Josephine, Edgardo, Leonardo, Juanita, Avelina, Luis, Marwin, Ruben, Leonila, Estrella, Salvador, Narciso, Milagros, Corazon, Mark Kevin, and Joaquin. At ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka karela, at ding sablang mete uli ning pandemya. At makanyan mu naman para king kaligtasan ding balang metung kekatamu, at kaligtasan da ring kekatamung frontliners laban king COVID. Anting metung a pamilya ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. I Kristo, ing Anak ning Dios, mebiasa yang mamintu kapamilatan ning kasakitan. Inya para karing sablang mamintu keya, meging sibul ne ning alang anggang kaligtasan. Manana sanang ing Ginung Jesus, manatili yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing kamatayan anting dalan ning bie. Ing kasakitan anting dalan papunta king kanawan. Wa man masakit yang intindian, mekad lupa yang e makatutuanan king kekatang karanasan, pero iting pakilala na kekatamu a katutuan ning Ginu king Ebanghelyo. Nung e mate, e ya maging dalan ning bie. Ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, sisian tala at pagkalungkutan ding agawa tang kasalanan. At misan pa, anyawaran tamu ing lunus at pakalulu ning kekatang Ibpa. Nga tamung sumisi, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, tenam me ing sarili mung Anak anting metung a butil pale karing dayus ning kekeng yatu. At ibat king keyang kamatayan tinubu ing labis-labis nang pupul ning metung a bayung ketawan. Pagkaluban mu keng tetagan tuki keya, ban ing lugud mi antimurin munye bie at tula karing dakal. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, daratang na ing panaun, nung kapilan gawa kung bayung kasunduan karing memalen ning Israel at karing memalen ning Juda. E ne kalupa nitang matuang kasunduan a gewa ku kambe ring karelang makatua, inyang linigtas ku la karing gamat ku at linwal king Ehipto. Lipat ning meging anti kung asawang lalaki karela, e re tiparan ing kasunduan. Anti ya kaniti ing bayung kasunduan a gawan ku karing memalen ning Israel. Ibili ke ing kautusan ku king mabilug dang pangatau, at isulat ke iti karing karelang pusu. Aku ing maging karelang Dios, at ila naman ding maging balayan ku. Ala na kanita metung man karela a turu at sumabi king kabalen na, "Pakibaluan me ing Ginu," uling balu ra ing sabla, manibat king pekamalating dili at pekamaragul dili. Patawaran ku ing karelang kasalanan, at kalingwan ku ing karelang depat a kasalanan. Aku ing Ginu, ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ulitan taya pu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul mung pakalulu, wasan mu la ring kasalanan ku. Wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku Espiritu mung Banal. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. Kanita, karing makasalanan, matula kung ituru ing kekang kautusan, at keka magbalik la ngan. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. King kekaba ning bie na keti sulip, i Jesus midaun yang panalangin, at menigapu yang masikan, at menangis arapan ning Dios, a makapagligtas keya king kamatayan. Pauli ning migpakumbaba ya't memintu, pekiramdaman ne ning Dios. Bista't man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu kapamilatan ning keyang kasakitan. At inyang meging ganap ne, ya ing meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing Mayap a Balita. Itamu ngan pu, ing ninumang bisang sumuyu kanaku, kailangan yang tuki kanaku, ngana ning Ginu. Nung nu ku karin, karin ya naman ing talasuyu ku. Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ating mapilan a Griego a minta king piesta ban samba. Linapit la reti kang Felipe a tau Betsaida, Galilea, Pekisabi ra kaya, "Malyari mi yang akit i Jesus." Pintalan neng Felipe i Andres at sinabi na iti keya. At ilang adua, linapit la kang Jesus at sinabi ra iti. Pekibat nang Jesus, "Dinatang na ing oras ban mipaligayan ya ing Anak ning Tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, subali mu nung manabu ya king gabun ing binutil pale at mate, manatili yang dili-dili. Dapot nung mate ya, mamunga yang dakal. Ing taung malugud king bie na mipahamak ya, dapot ing misakwil king bie na king yatung iti, manatili ya keya angga king bie alang angga. Ing ninumang bisang sumuyu kanaku, kailangan yang tuki kanaku. Nung nu ku karin, karin ya naman ing talasuyu ku. Peparangalan neng Ibpa ku ing ninumang susuyu kanaku. Ngeni, mababalisa ku pamisip, nanu ing sabian ku? Sabian ku wari, Ibpa, iligtas mu ku king oras a iti? Ali, uling iti ya ing sangkan nung bakit dinatang ku, ban dikilan ing kasakitan a iti. Ibpa, parangalan me ing lagyu mu. Kanita ing metung a siwalang ibat banua sinabi na, Peparangalan ku ne at parangalan ke pang pasibayu. Ding taung atyu king karin dimdam da iting siwala at sinabi ra, Menuldul. Ding aliwa naman sinabi ra, Ating anghel a makipagsalita kaya. Mekibat ya i Jesus, Ing siwalang iti meramdam ya e king uli ku, nune king uli yu. Panaun na ban atulan ya ing yatung iti. Mitabi ne ngeni ing pamuntuk niting yatu, at potang itas da na ku babo ning yatu, ilapit ko kanaku ring sablang tau. Sinabi na iti ban ipakilala na nung makananu reng ipapate. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Misip na ko mung metung a bage atin kayu king bie na asna kong karagul a pasalamat at atin kayu. The things that you value in your life or people that you value in your life. Ing kaduang masanting a isipan, pisakitan yu reni. Makananung sakripisyu ing binye yu ban kamtan yu reng bage a ren, ban akayabe yu reng tau a ren. Ngana ning metung a talasulat, "Things that are of great value are anything but easy." They are anything but easy. Almost always, they come with a price, a high price. Nya siguru ngana nitang motto, "No pain, no gain." Subali mu nung manabu ya king gabun ing binutil pale at mate, manatili yang magdili-dili. Dapot nung mate ya, mamunga yang dakal. Maralas, ing kanung panyulung, ing kanawan, mangailangan yang sakripisyu. Mupin, iting sakripisyung iti, kailangan meng personal a pilinan. It has to be a choice, a decision you have to make. Otherwise, nung mangapilitan ka mu, e ya maging mabunga ing epektu na niti para keka. Sakripisyu o perwisyu. Any discomfort freely chosen for something good is sacrifice. Samantalang any unintended discomfort is perwisyu. Nya pin ing kutang, ninu ing mamili king perwisyu? Ninung matinu-tinung pamisip, matinu-tinung tau ing sarya nang pilinan ing perwisyu kesa keng benepisyu? Ing pakibat, itang taung manakit benepisyu king sakripisyu. Itang taung manakit panyulung king kasakitan. Someone who sees gain from pain, life through death. Asneng kalino ing amanuanan ning Ginu kekatamu ngeni. Nung manatili mung pakapaulagan ing bie mu para king sarili mu, manatili kang e mamunga, magdili-dili. Nya siguru ngara deng kanung maimut, metung la kareng pekamalungkut a tau king bie. Uling pag maimut ka, ala kang aliwang pakibalak nung aliwa ing sarili mu. Nung ala kang aliwang pakibalak, nung aliwa mu ing manawa keka, manyaman keka, matula para keka, malungkut ka king bie mu. Nya nganang San Francisco, "It is in dying that we are born to eternal life." Atin namang metung a writer, i John Maxwell, ngana, "If you want to know the real happiness, dream a dream that is bigger than you are. Find something you can lose your life in." Dream a dream that is bigger than you are. How does death lead to eternal life? Makananu na katang pagdalang bie ning kamatayan? Potang akakit taya iti anting dalan ning panyulung. It's a transformative process, ngara. We need to die before we die. Ay, among, makananu ita? Makananu kang mate bayu ka mate? Well, ing buri nang sabian nita, kabang mabie ka pa, malyari mong pilinan detang lati-lating kamatayan king bie mu na magdalang bie. E mu para keka, nune para karing aliwa. Na ing aus ta kanita, sakripisyu. Potang payalian me ing sarili mu keng karni balang Biyernes, o nung nanu mang buri-buri mung gagawan, sasakripisyu mu iti. Potang payalian me ing sarili mung tanggapan mu ngan at isinup mu ngan keka ing grasyang tatanggapan mu at pagpamie mu iti, magdalang kanawan e mu para keka, nune para karing dakal. Self-denial nga tamu king Ingles. Balu taya ngan buring sabian ta. O nanu waring kabaligtaran ning self-denial? Atin kung abasa ngana, it's self-promotion. Promotion. Nung mag-Facebook kayu, ampong aliwang social media, mekad akit mu karing dakal a tau, o ining kakanan ku, o ining tuknangan ku, o ining pupuntalan ku, o ining atin ku. E gana-gana, aku, aku, kaku. That's self-promotion. Alang marok pag maragul mu ing atin keka. Pero neng kai, potang ala na kang aliwang pigagap nung aliwa mu itang keka, keka. Mekad masakit na para keka ing tanggapan at kaulan deng mangalating kamatayan king bie. Dying to self in terms of self-denial. Self-denial brings out the best in us. Nya siguru ngana ning Ginu, nung e ya mate, e ya mamungang dakal. Kukutnan na kata ning ebanghelyo ngeni. Makananu tala lalawen ding problemang arapan ta king bie? Makananu tala kakaulan ding kasakitan a atin tamu king bie? Balu ku naman itamu ngan atin tangan. Ngan nanu ka man katatalakaran king bie, atin kang krus a kailangan pusanan. Makananu mu lalawen den? Anti la mong sumbagal para king mas manawang bie, o anti lang pitukluanan, stepping stones or stumbling block? Ding mangayap at mangasanting a bage, mangailangan lang sakripisyu. Ing bie alang angga, mangailangan pang mate. O ini ing panagkat na kekatamu ning Ginu. Ing e pitatakutan ing kasakitan. Ing e pitatakutan ing kamatayan. Uling nung e ka mate king sarili mu, e ka mikabie alang angga. Subali mu nung manabu ya king gabun ing binutil pale, manatili yang magdili-dili. Dapot nung mate ya, mamunga yang dakal, ngana ning Ginu. Amen. Talakad ta. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapamilatan ding gamat nang makayatyat king krus, pagnasan mong ilapit, Jesus, ding sablang tau king keyang sarili. Nga tamung manalangin, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Para karing manintun metung a kasalpantayanan a malyari rang paniwalan, ban atagpuan de iti kilub ning Santa Iglesia, at akit deng atyu karin i Jesus, king lugud na't lingap karing kalulu a daralang kasakitan, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Para karing kandidatong mabinyag, ban akit de i Jesus king komunidad a mantabe karela king karelang kasalpantayanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Para karing taung tegulaling da ing karelang sariling matad tula, saya at kapanaligan karing aliwa, ban manatili ring akit i Jesus karing susuyuan da, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Para karing dakal a biktima ning gera at karahasan, ban e la manabu king keelyang pag-asa, nune bagkus akilala re ing Ginung Jesus king keyang kasakitan, at makayangu lang sikanan at kapanaligan ibat keya, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Para kekatamu naman, ban karing mabayat a aldo akit ta i Jesus anting kekatang inspirasyun at pagmulan ning kekatang kapanaligan at tetagan, at daptan ning maging lalu tang ganap kapamilatan ding kekatang pamagmalasakit, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iuli no sana king kayarian ding maligayang kapatad tamung meangu na bie, at ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Anyawaran tamu king Ginu ing grasya ning sikanan magsakripisyu, tanggap king mabayat at masakit para king ikakayap ding dakal. ing kaulan ning kamatayan, ban maging dalan na ning kanawan at bie alang angga. Ginung Jesus, manatili keng magdulap keka, ikabus mu kami king oras a mimina kami lub, e ke sana mikakawani keka, ngeni at kapilan man. Amen. Talakad ta. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O lubus mayupayang Dios, iti sanang sakripisyung daraun mi, ilako na ing kasalanan ding dirinan mung sala king kasalpantayanan Kristiano. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing pamailasa at kamatayan ning kekang Anak, migdalang bie king meto yatu. Tigkil no ring pusu mi, ban munye kapurian king kekang ligaya. Ing upaya ning krus, bilalag na ing kayatulan mu kaniting yatu, at ing pamagari nang Kristong mipaku king krus. Pupurian da ka, Ginu, kambe ring sablang anghel at santo, king dalit dang mitmung ligaya, ngaming kakanta. Banal, banal ka, Ginu, Dios a mayupaya. Ya ing banua. Hosana, Hosana. Katas-katasan. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios a mayupaya. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios a mayupaya. Mapalad ya, mapalad ya. Ing Ginu, banal, banal, banal ka, Ginu, Dios a mayupaya. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios a mayupaya. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa't kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono. Ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mo sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ding sablang apostol at santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun. Pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kailangan ping mate bayu ka mate. Kamatayan karing mangalating paralan a mangailangan mangaintulid sakripisyu, uling uyding dalan para king bie alang angga at tune kanawan. Anyawaran taya iting grasya king panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. at ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Nung e ya mate ing tau king ketasan, e mikatune kapayapan. Nya king masayang paralan at mitmung kababan, idake taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. And the sprinkling of this body and blood of Christ is salvation to those who receive it. A milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, yang binutil a paleng menabu king gabun at mete, at memungang dakal. Mapalad tamu, itamu ngan ausanang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot yakas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Kekatamu pung second collection for the month of March, kenya pung National Migrants Collection. Adwa ya pu puntalan ing Episcopal ampo pa pu ing Archdiocesan. O, ini pu ing kekatang second collection, inya pung February. Keng pung 7:30 a.m. misa, Domingo, 3,640. E gana-gana pu, 17,990 la ring kekatamung second collection. Minta la pu keng World Day of the Sick. Ampo pa pu itang Obolum Sancti Petri. O, ita pu ing resibo. O, ini naman pu ing kekatang financial report for the month of February. Income, 439,989. Expenses, 260,102.56. Atin pung mitagan a 179,886.44. And 50% of that, yapin pu ing share na ning kekatamung parokya ketang income, 89,943.22. Atin tamu pung maragul a gastus, ita pung pegawa ta la ring kekatang sound system, 74,750. Ampo pa pu itang usual a RQS ampong further studies. Ing total na pung expenses ning February, 84,750. Keta pung 50% share na, atin pang mitagan a 5,193.22. Nya detang pera inyang January, miragdagan la ngening February. Meging lang 358,903.64. Keng pung Huwebes, e ye kakalingwan ing kekatamung kumpisalan king parokya. Maygit la pung 10 reng guest priest plus the vicariate clergy. So, bang kanita pu mika-opportunity kayu makapagkumpisal para keng panaun ning Kuaresma. Kekayu pung suking sisimbang 7:30, next Sunday, manaliwa ya pu ing oras. E ko pu daratang 7:30 a.m. Pota karas yu makinabang na. Masanting ya rin, ta kasi karas mu makinabang na, makauli na kang agad. Ing pung selebrasyun tamu pu, magumpisa ya pung 5:30 a.m. Kasi pu, kenyang mumunang misa maganap ing bendisyun king kekatamung kareng kekatang palaspas. Kaybat na pu nita, dumurut king oval, kareta pung Osana, Osana. Angga pu potang miras ya king pisamban, karas na king pisamban, salisi yang agad ing misa. E ne papanayan ing 7:30. Anya pin pu, ala yang eksaktung oras ing misang mumuna keng Domingo, ita pung abak. So, korkulan yu ne mu. Tutal, minsan mu naman pu king pabanua malilyari ini. 5:30 ya pu ing blessing. Korkulan me, siguru metung oras ing Osana, depende kareng magkanta nung mabagal la, o pang malambat la. Tapos pu, salisi ya ing misa karas mismu king pisamban. So, pasensya na pu kekayung 7:30 a.m. suki, masira ya ing oras yu keng Domingo. Keng pung March 19, Martes, Feast of Saint Joseph, Spouse of Blessed Virgin Mary. Ing Holy Mass pu, in honor of Saint Joseph, 6:30 in the evening. March 21, yapin pu itang in-announce nang Among, itang kumpisalan king parokya, na magumpisang alas 6. Ita pung March 22, Biyernes, Biyernes Dolores ya pu. Via Matriz, procession of Mother Dolorosa, follows immediately after 6:30 p.m. Mass. This procession highlights the seven sorrows of Blessed Mother. We encourage all to come in black. March 23, Saturday, ala pung misa, anticipated. Ketang 6:30, ampo pa pu itang, ing pung March 24, Palm Sunday, yapin pu ing Lord's Passion. Our activities are as follows: 5:30, ita pung solemn blessing of palms, keta pung basketball court. Kaybat pu, ita pung procession a amanwa nang Among. Kaybat pu retang aliwang misa, maganap la naman pu ketang regular kekatamung misang 9:30, alas 5, ampo pa pung 6:30 na ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Tikdo ta pu. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, kapamilatan na niting sakripisyu, parati ke sanang manatiling kasanmetung nang Jesucristong Anak mu, a pirarakayanan mi katawan at daya, uling ya ing Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Ding bage maulaga a pagnasan ning tau, pagnasan tamu, at pagnasan na ning Dios para kekatamu, kalupa na ning kayapan, panyulung, bie, e la libri. Atin lang halaga, atin lang presyu. Dakal a dakal, mangailangan lang sakripisyu. Kailangan mate, ban bumie. Kailangan dumalan kasakitan, ban mika kaligtasan at kanawan. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Duku yang buntuk yu para king bendisyun. I Kristo ala yang inawad karing aliwa, uling ing lugud alang aduan ing panagkat mu. I Kristo minye ya, binye na ing kayang sarili. Nung nu ya munta ing Panginuan, ing alagad sukat yang tuki. Mabiasa tamu naman sanang munye king kekatang sarili, king pamagsakripisyu karing aliwa, agyang kasakitan ing maging bayad na, ban sumulung tamu bilang balayan ning Dios. Manana sanang ing mayupayang Dios pasiknangan at bendisyunan na kayu, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, tara, tukyan taya ing kekatang Ginu, kambe ning tetagan king keyang kasakitan at king keyang bie. Salamat king Dios. Magrasyang Domingo kekongan pu. Grasyang Domingo pu.